revival ken kar tena tadi. O Tsüngrem onok semdangang ta asübaji, lokti kokra takama asenoki tendini. O Tsüngrem onok semdangang alem liama, ali ajak ayimsünga. Asen den shijang, kibur asen den shitulu. Asen den shitulu, onok dangi. Kibur asen den shimabaji kü dak tenzükdak. Mojing telok aridokjang. Onok rongnungi. Tanü ozü dak ne ain tashi apokjang. Kibur asen den shitulu. Asen den shitulu, asen den shitulu. Onok dangi yokang kibur asen den shimabaji kü dak tenzükdak. Ozü sayuba tsüngyanglu. Ajak samajang. Ne den tsüngchisa litettsü. Mulung sentsü kwa. Kibur asen den shitulu, asen den shitulu, onok dangi yokang kibur asen den shimabaji kü dak tenzükdakjang. Alima tayongzükba tulu koktettsüsa. Alu tamenjir tentsü. Onok yaria. Kibur asen den shitulu, asen den shitulu, onok dangi yokang kibur asen den shimabaji kü dak tenzükdak. Tanela Temeshi putu. Temeshi. Tanela Temeshi mapang. Tanela jungket. Kü Tanela jungket. Tanela Temeshi alu. Kü Tanela jungket. Tanela jungket. Pa sangang, pa sangang. Kü Tanela ajungket. Tanela Temeshi alu. Tanela Temeshi asem. Kodang onoki ken atentsü tenzü. Tanela Temeshi alu. Kü Tanela jungket. Tanela jungket. Pa sangang, pa sangang. Kü Tanela ajungket. Tanela Temeshi semdang. Tanela Temeshi jembi. Kodang onoki sarasadem tenzük. Tanela Temeshi alu. Kü Tanela ajungket. Tanela ajungket. Pa sangang, pa sangang. Kü Tanela ajungket. Tanela Temeshi moshi. Tanela tesangwa yalok. Kodang onoki sarasadem tenzük. Tanela Temeshi alu. Kü Tanela ajungket. Tanela ajungket. Pa sangang, pa sangang. Kü Tanela ajungket. Ni temenen nung liasü. Mapang talangka dang liasü. Saka tangbo kü menen masa tangtettsüogo. Süngjema meliteter. Ni kanga süngmanger. Aki mapang memesük. Kü dak Yisu aita lir. Ola matoki liasü. Yangji kecha mekümtet. Tanela nung pela lir. Mejembitet ni pela. Senjema meliteter, ni kanga senmanger, aki mapang memesüket, Yisu aita lir. Ket agi langka aru. Milak agi aru. Tanela mi nung aru. Aser ni sakdaktsü. Sengjema meliteter. Ni kanga senmanger. Aki mapang memesük. Yisu aita lir. Asen arishi yabo. Kara kara dang aor. Asen tanela ka lir. Aser ni sakdaktsü. Sengjema meliteter. Ni kanga senmanger, aki mapang memesüket, Yisu aita lir. Ni ola ka angashi. Ka angashi, iba anogo koda pelatsü. Kümzükba pur atema koda. Tasentsü wangshitsü, mekümzükba pur koda jashitsü. Iba anogo koda tepelatsü. Ibaji tsüpera alitsü. Iba lenmang teyongji, ona kimenoka lir, aji angu tang koda pelatsü. Mepet nung arudang, temeshi pur ajaja, mepet nung koda kia niraotsü. Mekümzükba pur na jak, teku nung tsüng ajeptsü, iba anogo koda jashitsü. Iba anogo koda tepela alitsü. Ibaji sentsüpera alitsü. Iba lenmang teyongji, ona kimenoka lir, aji angu tang koda pelatsü. Kümzükba purtem ajak, yangji teti alitsü, tatema ka manüngsang kendentsü. Iba sangwali nungji, timtem kecha malitsü, Yisu den yangji alitsü. Iba anogo koda tepela alitsü. Tia ajak nung tenüngsang agüjang, kechiyong nenok asoshi Khrista Yisu nung ya Tsüngremi mulungba lir. Tang iba mapang nung taküm 2025 January 1 nungi tanü tashi asenok nung Tsüngremi anema yutsüba tenüngsang agütsüdi ta külemi, asenoki tenüngsang agütsüba sarasadem külemi agidi. Hallelujah. Kibuba Tsüngrem, ne nem tenüngsang agütsür. Oh, hallelujah. Na koda tajung iba küm tenzüker Kibuba onok lenani aruba atema kanga dang pelar ni. Yisu tematiba tenüng, tatem akakasa, onok ket mekanga, onoki tushir. Arung ken onok rongnung, aser ne nüng wangshiang, ajaki metettsü na Emmanuel. Emmanuel, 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 Tsüngrem asen ten, O Yisu na keten lira, amang tanak ni metsübu, yipru tsünglutsü chirong nung, O Emmanuel, ne tenbong ni kecha metsübur. Emmanuel, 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 Tsüngrem asen ten, O Yisu na keten lira, sensak shirang shisa puluta, tasü aken ni ajangtang, O Emmanuel, ne tenbong ni kecha metsübu, Emmanuel, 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 Tsüngrem asen ten, Emmanuel, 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 Tsüngrem asen ten. Amen. Praise and worship anir dang kanga pelar. Aser Tsüngrem chir ajak dang Yisu temeim salem metetdaktsür. Aser tang iba mapang nung, adianu sür Amongla, la nem minute 4, 5 ka agütsür. Temeim sannüker Tsüngrem chirtem ajak dangi küm tasen salem abener. Asenok den Tsüngremer tejembiba ka yamai kulia ashir, mapang tajung agütsü nung pelasüta Tsüngrem tenüng nung noktaker. Temeshi laika yamai azünger. Rom tapu 12 tukong 19 pei nungi, Kibubai ashir, mangyangba kü meyong, ni shia agütsütsü. December 1 aonung ni tela kimaji noktaker repranga lidang, Tsüngremi yamai ashi, tela ki ya taochi ki ta sha. Anungji dangji yakta Korinth tapu 12 to aru. Kü taochi na asoshi teperi, asen arogobertem, asenok ayama timtem liaka, ya Tsüngremer taochi tela ki ako. Jangja jangja shiogo. Kü mulungjang nungi dangji tepela teloi tenüngsang agütsü aser yamaji alidang kuliasütsü ajungshiba agi tanü ya noktaker kuliasür. Sentepi marutem kar lirabang media nung alirtema, taochi temoatsüba, taküm Tsüngrem külemtsü nisung dak merangnoki, iba taochi ki bushidi ne ta yongzüker. Amang naka mamangtsü mapang arudagi. Anungji Tsüngremer tela ki dangi aotsü asenok kanga dang aritepdi ta aji shisemer. Aser ano 25 anepdang ni yangji mena lia, iba küm ya Tsüngrem tezükertem atema sarasademjang ta shiang ta shia liasü. Kibong ka nung Tsüngrem tezüker lir, Tsüngrem tezükertem dak dang imlaba taküm kibongtema aika lir ko. Saka Tsüngrem tezüker sarasadem kanga nüngdaka lir ko de. Anungji asenoki kibong nung, lokti nung, balala nung Tsüngrem tezüker lir bang, tenüng teta mapang ajak nung tao taküm yabo noki ta sarasademjang. Ni ya kibong nung tanurtem danga shiogo, kinungpo danga shiogo. Aser aji Tsüngremer tejembiba. Kechiaser, temeneni nepita Tsüngrem tezükertem arishidagi. Anungji kanga dang temulungjang nung ayutsü aji ajungshira. Aser, bus nungbo kuli süogo saka aika marong ni ashir. Jamir ba, AC Jamir, kinungtsü tena sübutsü tesüngmangtsüka tajung sübur nokdaka angu. Aser lenmang tezü külenji repranga ta nung, alu inakertem ya lir. Ta ashir külen to pai Jamir pai nokdaker, arung nenok ajak arung, ni moaja sarasademtsüdi ta ashir pai sarasademtsü angu. Anungji na, iba küm ya, parnok ama Tsüngremi temezütsüba, aser pai moatsüba taküm ka atoka sa yuarko. Niba den tejako tejak ajiruba mejembidangako. Saka Tsüngremi iba ama taküm temoatsü amaji, asen Aortem Tsüngremi temoatsü salatsüdang ajemaludi, aser Tsüngrem jak bushidi ta yongzüker. Tsüngremi temoatsü salatsüogo, mejungi liaka. Aser ano January 8 anepdang, Mangmudong nunger Reverend Rekümba arur ta shi. Aser iba mapang nungji kü nung ya angatetdaktsü. Onok tanur asüdang, Reverend Rekümba onok yimdaki asa aru ta aser kechi kobo nung ya ashiba, Reverend Reküm ya magizükarbang lendongogo, kia rongogo. Saka koba arogoi, koba takümi Reverend Reküm ya agizükdir, temoatsü ha lirago ta otsü sa shiba bilemtetdaktsü. Yamaji parnok ama tanela, kotak nungi Tanela Temeshi yoker. Aser Tsüngrem o lir, Tsüngrem o ya. Aser Tsüngrem chir ajanga jembir. Tsüngrem asenoki tenük agi ngua marutsüko. Saka Tsüngrem tezüker matalali, aser mesensatsüli ta tangatetba agüjir. Aser aji pa arur ta asüdangji, o, jaka tesem kar nung asen tashi tulu adokdagi, ano alima nung tesem kar nungbo rongoba rongtsü aser samatsü ta shiogo. Aser ano yashinep tesaktsü mapang yamai sayu. Jaka tesem ka nung telok kar lir, repranga li nung, joko ali ajak telung dagi anenüka bener talur tukong ta shidang, tekolak jidang ni angur. Ni ya reprangdang nung, ni ya na saji aliji alutsüla. Anungji yaktaji na adok. Ta sürsak. O, kibong aika nung tesamaba, takoksaba, kijungluba aika litsü ne. Anungji asenok kanga dang angar mayutsü, sarasademtsü, tamajungtem melenshidi. Aser asenoki Tsüngremi mulungba ama, Tsüngrem na kechi mulunger ta nisung jak meraprangi, asenok taküm yabo kanga dang asen den shidi ta yonglaker. Aser tejakdang asenok Nagaland nung ya, yi ya yoksa mayoktsü, rongsen marur ta shiba mapang to, oda ni nendena kaba sentsü aor oda nep ya. Yi nung ya aruba senji, minute siki nung memeteti samatsü ta Tsüngremi jembiogo. Anungji, yangi alirtem, media balala nung anga alirtema, o, lenir tulurtem, minute siki nung kurji sama toksa ta shir ono Tsüngremer tejembiba ola aji. Anungji asenok ajaki kanga dang, shishia dang, Tsüngremi joko iba küm yabo jangja jangja dang, tajunger majunger bendanga, yamaji pai mapa inyaktsü. Anungji na koba rongnung atentsü, ni koba rongnung atentsü. Arung, alima nung alirji tasüba ajurutsü, timtem ajurutsü akok. Saka na Tsüngrem tenerbo ajakji pai tajung lini anitsü ja. Mapang aor saka asenok olokji sarasadem ka agidi, tenüngsang ka südi, Tsüngrem taochi mishidi, onoki na bushidi, Yisu Khrista agizükdi, aser asenok taküm Tsüngrem nung anidaktsüdi, külemi sarasademdi. Hallelujah. Temeim Tsüngrem, ne nung asanger, onok mejunga liaka, oba teyar puldak aika aliama, onok amangba purtem, ozü aroka tashiako, saka Tsüngrem ne taochi tashi nung kanga dang pelashidir, iba taochi oba maki malitsü, kidang mena lirtem, mapa inyakertem, temeshi amung ne sentong balala Kibuba. O, shishilembartem dena nai jembiang. Taochi kibushitsü, ter nung ka ter shilem Kibuba ne meyong. Anungji Tsüngrem ne dang ya arutsü nai jembiang. Oba Tsüngrem, alima lenirtem tanela ajanga, Tsüngrem chirtem ajanga Kibuba nai kechi jembiogo, onok temoatsü semanga mangra süsü Yisu. Aser amajok rongsentem Kibuba onoki mebushitsü, oba tesamatsüba chiyongtsü mebushitsü mayoktsü Yisu tenüng nung taochi mishir. Kibuba taküm Tsüngrem, ne taochi tulu asoshi tenüngsang agüja. Onoka, o, temulungjang nung, Nazaret nung Yisu Khrista agizüka teküm tetejangja ka, Kibuba taküm Tsüngrem, ne nem anidaktsütsü, aser ne semanger asütsü na ya riangta, Yisu Khrista tenüng nung amanga sarasademer, ne mulungsang. Amen. Kanga pelar. Kuli süba tulu atema kanga pelar, Mrs. Amongla, Dimapur Our God Prayer and Healing Ministry nung, pa member tajung ka lir, mapang ajak nung, tanela nung lai, Tsüngrem nungi message arubatem agi, arogo mesür Tsüngremi moajang. Nüngdaker yamai metetdaktsür, taküm küm asen arogo nung, kibong 42 January ita ya satir, kibong 42 ji aji anogo 19 tsüngda nung satir, Honibar, Deobar indoker. Ta asünungji, deacon tema mazüngi dang jajar, pastor tema mazüngi dang jajar, sarasadem yariang ta metetdaktsür. Iba nung külemi ano, pastor tem, 20 nungi 31 January ya, ABAM nung toagi, kümküm shiba sentong ta aser agüdir, aser idakji, Mr. Imnatoshi Longkumer, N. Imtatsüng aser Imtimenba, parnok asem, associate pastor toa tentsü, aji metetdaktsür. Taoba mapang nung metetdaktsüba member care ajanga, competitive exam nung atentsü asoshi, coaching. Idakji atentsü shinoki mulunger, aji form fill up ha asen arogoi, coaching fees ji agütsür. Asenok, anungji aji 20 January tatembang alitsü. Anungji imli bilema, taoba nung metetdaktsüogo aji aya songartema, tazüngartema metetdaktsür. Model Village Ao Baptist Arogo nung Vacation Bible School 24 nungi 26 tashi agitsü, Duncan Fellowship nung aliba tesayurtemi aji tua agitsü ta metetdaktsür. February 25 Sunday, sorry, 2nd February 2025 anogo tenzüker Tejen Tasen melentepa anogo lir. Iba anogoji takok angutsü atema asenok ajaki sarasadema atati ta metetdaktsür, aser ano iba kasa anogo nung final agütsürtem kümshi asenoki sarasademtsür pin tajung ka lenmang. Anungji sentep metetdakdang parnok atema sarasademtsütsü anungji chilia lanurtem dang shirabang ajungtsü ta metetdaktsür. Asen pastor Reverend Aiwati Jamir, Smethim nung Tsüngrem o jembidagi, Tali Longkumer, Merali nung Tsüngrem o jembidagi, Chungshimanen Yongkum Fellowship nung jembidagi, Mrs. Sachila Longchar, Arogotsü Secretary la, Longmen Fellowship nung jembidagi. Tanü asen Youth Director Maongbai iba sentep ajunga bendanga agitsü. Ni na oludaktsütsü, kü Tsüngrem aser Chuba. Tsüngrem, aser ni ne tenüng teti moatsütsü. Anogo shia ni na moatsütsü, aser ni ne tenüng teti asangtsü. Kibubaji tulu lir, aser kanga asangtsüla, aser pa olubaji tatembang maka. Khrista nung temeim sanaker, toklang tenzüker, tongti o jembir aser Khrista dak amangba purtem. Tanü iba amungnü sentep sentong nung atentsü. Koika aita lir, nenok ajak pelashishia agizüker, aser media ajanga koi naka tendaki, nenoka maneni pela agizüker. Tanü ya Youth Ministry, Youth Director bai anir bendanga agiba sentong ka asütsü, anungji asenok ajaki iba sentong takok aser temoatsü asütsü sarasadema menti ta menden tenüng nung ayongzüker. Asenok ajaki Tsüngrem tenüngsanga ken ka tendi, ken süngdangba 11, hymn number 11, lapoka lira asenok ajak külemi noktaker, choir master-i anir tendi. Tsüngremer temoatsü aser leniba meshizüka sarasademtsü tang Reverend O Yashidang asendanger. Sarasademdi. Oh, hallelujah. Praise the Lord. Tianglur takosang Tsüngrem, tematiba ozü kümtetba Yisu, na meimchir ajak nem tekümtet agütsütsü, onok asoshi talidak renemtsütsü, Yisu tasü mada takok ngur shia aruba Tsüngrem. Nai Tanela Temeshi yoka, onok mera ajak tamajungba nungi kümdanga yua kümzüka anidang, ne tenüng kanga dang asanger. Ne chirtem longjemer, ne tamaren, ne temeim tenüng ajungketa, ne tenüng asangdang, Oba na koda pelar. Onoki ne tenüng asanger, ne tenüng ajungketer. Onok takümba dang na Kibur, ne chirtemi na tushia, na külemtsü, na tematiba Tsüngrem ta agizüktsü, anogo mapang tajung, onok nem moatsüdang ne tenüng asanger. Küm tenzüker külen, ya tashi oba nai anir arudang, onok nem takok tulu agütsüdang ne tenüng asanger. Atangji Kibuba Tsüngrem, iba anogo nunga ne temoatsü agina, na külemdaki arunaka maruteter nema lir ko, Kibubai parnok nem ne taochi agüjang. Na tsüra bushir nem nai taochi agütsür asünung, na tsüra bushitsü ozü meimchir ajak nem ne taochi agüjang ta sarasademer. Tanü Kibuba tapa kübok fellowship koika nung kechi koda na külemer, onok ajak ya ne tanela aina agi moshia nai süngtsütsü. Ozü meimchir ajungba temsüba kecha melika, saka ne temeim agi item ajak nembanga tokjang. Ozü tamakok nai nembanga tokjang. Ozü tai temenen tashi mai nai tatok agüjang. Ne jakbushir shia nem taochi agütsütsü. Tenla kidang sa mena makaka, pei kidang nungi shirnoki ne jakbushia, ne temeim nung jinoker ajak nemji Kibuba ne taochi agüjang. Aika dak alia, oba tsüra süta, na külemba ki bushia arurtem, iba ya nai temoatsü agütsüba ki ta ashinung, aser iba ya, iba tenla ki ya kodak kiküm ta nai ashinung, O Tsüngrem, ne tenüng kanga dang asanger, kodak kiküm bushia arurtem, oba nai ne temoatsü agütsütsü. Anungji Kibuba onoki longjemer, nai meshiang ta asüji, ne taochi agina meshir, onok nem ne taochi agüjang. Ozü meimchir taküm tila, ne temeim agi meshitetjang, merüktetjang, aser nai onok semdanga. Tanü yangi ya, oba onok koi nangka longjema lir. O Tanela Temeshi na onok dangi arung, shi nung timtima kar lirabang, Nazareth nunger Yisu Khrista tenüng nung, item ajak nemji tashi agütsütsü, taneptsü agütsütsü sarasademer. Temenen tarak kar, mokomin kar lira, item ajak nemji nai tatok agütsütsü, meshitettsütsü asoshi, Yisu tenüng nung sarasademer. Aser na onok ajak mada tanüker sang. Na melena Kibuba, ne ken atenba ajanga, ne o azüngba ajanga, ne kuli süba ajanga, onok ajak temoatsü angutsü, temoatsü amena bener, na külemdak nungi pila aotsü, nai onok iba mapang ya balaka, Tanela Temeshi arua, nai onok akümbanga nükang, nai onok moajang. Yisu, Nazareth nunger Yisu tenüng nung, temenen sentong jangjang maraba kecha malitsü asoshi, ozüng agütsür, aser meshiteta sarasademer. Tajungsang Tsüngremi onok ajak moatsütsü, Yisu tenüng nung item ajak benanga agüja sarasademer. Item ajak mada ya teti Oba, na dang Kibur sang. Amen. Tenüngsang ken ka 261 tang mapang lapoktsür. Tenüngsang Ken tapu 1 ni asenok den yamai azünger. Shibai tamajungbur tasa nung mejajar, mesüra temenenpur lenmang nung menoktaker, mesüra sensa matsür menden nung mamener, iba nisungji tepelatsü. Saka pai Kibuba ozüng nung jangra atemer, aser pa ozüng nung mangli sangwali pai shisadanger. Ayongküm nung atemba süngdong, kobai pei tsüngküm nung tejang dangtsür, pa aji mesüka lir. Pa tua mazülar, pai kechisa inyakter azük arur. Tamajungbur yamaji masü, parnokji mopungi oneroba tsüktsü ama, anungji tamajungbur o benangdak menokdaktettsü, mesüra temenenpuri temeshipur mungdangdak menokdaktsü. Kechiaser Kibubai temeshipur lenmang metet, saka temenenpur lenmangji samatsü. Kanga pelar. Kibur Ola, Sumung and Friends dang mapang lapoktsür. Hello, check. Test 1 2. Hello, check. Closing to come see with Jesus, the disciples were getting concerned. The wind started violently blowing, but he was asleep in the stern. Does he not care that we perish? We're helpless and we're so afraid. Jesus arose when they called him and said to them, "Where is your faith? Because you prayed all night, 'cause you've held on with all of your might, child, your cries have woken the Master." Oh, he knows your voice. Lift your hands, it's time to rejoice. Child, your cries have woken the Master. Hit you without any warning. The storm of your life has begun. Seeing no hope in the distance, you're frightened and nowhere to run. By now your vessel is filling, and you're thinking that you'll surely drown. You cried out for help from the Savior, and you know you can't give up now, because you prayed all night, 'cause you've held on with all of your might. Child, your cries have woken the Master. Oh, he knows your voice. Lift your hands, it's time to rejoice. Child, your cries have woken the Master. You're out there worried that he's fast asleep. The winds are so deadly, the water's so deep. But try to be patient, 'cause soon he'll bring peace. Just one word from his voice and it all must cease. Because you prayed all night, 'cause you prayed with all of your might, child, your cries have woken the Master. Oh, he knows your voice. Lift your hands, it's time to rejoice. Child, your cries have woken the Master. Child, your cries have woken the Master. Tetushilem aser tamanger tenla bendentsü Reverend Kika Jamir, pa dang asendanger. Special tela ka zünga metetdaktsür, kibong tasen akümer, tepela tela, Mr. and Mrs. Nüngsang Chongshi nungi sen 5000 abenba metetdaktsür, tanü tetelartem ajak Kibubai moajangma. Teloki shilem agi ken ka dena tadi, ken züngdangba 120. Tanela agizüktsü asoshi asenok ajak ken nokdakdi. Temulung jang nung lokti sarasadema ta, ni asenok ajak tenüng nung sarasademer. Temoatsüba Tsüngrem, aden dena ne tenlasamang maya arudang, ozü nung mongomin tashi mai temenen ajak ne yimlitem agi nembanga yujang. Aser item telatem ne sentsüwangshi asoshi Kibuba ne ain ne tanela mi jagi meshitetjang. Tamajung ajak rongdokjang. Aser Kibuba ne sentsüwangshi asoshi item telatem nai ne kangki kübok agizüka amshiangma. Koi kati ne tenüng nung telaogo, tetelartem arishi agüjang, ano tali telatettsü, tali temoatsüba südakjang. Shiri ano agütsütsü memulungter, lenmang telen nemzür, parnok mulungjang ne tela dak ki anitsür arungma. Parnok temang tanela rangben ne dang telatettsüsa Kibubai parnok nung taochi agüjangma. Tanü iba temeshi amung nü, ne nüburtem tela aser taküm tanela ajak agi na külemdang, tekülem ajunga nung, tela ajunga nung, ne tatemba liang ta Yisu tenüng nung, tiang lur Tsüngrem sarasadem item ajunga ne mulungba manang sang. Amen. Amen. Lanur ola Kongro Yimja Nechitla tang mapang lapoktsür. Ajak dangi Yisu Khrista temeim salem den anepdang tajung salem. Ano iba denji külemi temeshi anogo salem ajak den lemsateper, Tsüngrem tenüng sanga iba temeshi sabang nung atuagi lanurtem ola ka ashitsü maongka tulu anguba asoshi tenüngsang tetushi tulu agütsür. Ashiko asen fellowship nungbo ni bilemba, ni shinübaji kata kibong ka nung danga inyakia malitsü südi. Ibaji minyakrabangla kanga dang temoatsü lir, ni ya kechiba ta bena runer ta sabangla, asen odang taküm nung ajangshia aruba mesüra bangla, tenük agi anguba, tenük kuli ajanga, yabo jembi nung jungti süng ta asüba, kü mulungjangi kechi aru, tanela ya anisüdi ta, kanga dang Tsüngrem tenüng sanga, tasü ita iba ya lanur ola ka ashitsü asoshi noktaker. Ashiko lanur ola ta asüdang, aikati lanurtem asüyonga, tebilemba balala bener külen, kü tsüraburtem dang ya shiner, mesüra bangla, kü metemsür dang ya shiner ta asüba lanurtema alitsü akokako, mesüra bangla, kanga dang depressed süra liba, kanga dang frustrate süra liba, shinga tena melemsateptettsüsa aliba lanurtem, temulungjang pokmatita asür ta asüba lanurtema aika dang alitsü südi, aser iba nungji kar danga tsürabur agi mapensa lira bangla, nenoka anisüngzük Tsüngremi agütsüjako. Ano karbo single parent amena alitsü akok, nenok nema Tsüngremi tashi agütsüjako ta ibaji kü sarasadem lir aser, shirnoksa apu ani den külemi tsürabur apensa lir, Tsüngrem nem asenoki manenisa tenüngsang agütsüdi ni ta ibaji ashir. Süra bangla tenük kuli agi ngua arubatem nungji aika dang ngua arugo aser iba nungji yabo jungti süng ta asüba tebilemba kar ni lemsateper. Tsürabur aser chirnur na tsüngda tesendaktep koma lir. Khristan tajung ka ama asenok tesendaktepji koma lir. Laishibai ashir Tenüngsang Ken 127:3 nung chirnurji Kibuba nungi anguba senmang ta asenok ajaki ibaji meteta lir, asenoki aji tatongi züngra bangla tejangjaba nung angutsü. Aser Laishiba sakija ashibaji chirnurji tsürabur khuret lir. Hao, khuret mepenyang tsüraburtemi tanurtemji anitettsü makok. Khuret ka lir aser tanurtemji maongka ta asenoki tsüraburtemi züngshir. Süra tsürabur ka ama Na ya, mesüra nena tia, Khrista lenmang nungji, shitakba lenmang nungji anidar asüng. Koma ojala aser obala nungertem, ner jala jabasotemi akineba amaji Khrista lendoki anidar südi, pei pei sasa dang asenoki ibaji temulungjang nung langzüdi. Nenoki ochishia tanela aser liba liru, ibaba tesayuba nungji anitsüla. Tanü asüng item aika dang, tsüraburi tanur kisüng kok toktsübatem aika dang angutsü. Ochishia lir asüng malir, tanela nungji ochishia anidar asüng manir. Asenoki ken bilemdangdi. Süra, tsüraburtem dang iba ama tasüngdangba ka alidang, asenok chirnurtem ya, asenok lanurtem ya, tsüraburji meimtsülako, parnokji akümtsübo agütsütsülako. Tatenzüng konem 5:16, Deuteronomy chapter 5 verses 16 nung shia aliba ama, netsü aser nebu akümtsübuang ta shia angutsü. Süra, kübubo ya jemerji, mesüra bangla kütsübo, kübuibo nükta bangdarji, mesüra bangla tangar ama illiterate ka ta, tangar ama tazünger masü illiterate ka dang, mesüra bangla iba amaji disabled ka dang, ta iba amaji bilema, tsürabur ka agizükra bangla, temeimba lanurtem masü ko. Tsüngremi asenok mezüngdang nungi sentong ka yanglur yokba asünung, I ajemsang tebuji sang, tetsüji sang, tamajung ka dang sang, tajung ka dang asang, aji asen tsürabur ako. Kechi indang ka nung Tsüngremi asenok nem agütsü lir, iba nungji temeim lanurtem asenoki temulung süa liti arungma. Parbo tulur takar ta masü. Saka Tsüngremi agütsüba nungji, Tsüngremji dang asenoki chija metetra bangla, ibaji dang asenok asoshi, tsüraburji asenok asoshi sempet lir ako. Parnok kechi jenjang nung lir asenoki ibaji mereprangli. Saka Tsüngremi asenok nem agütsü nung, ibaji ang asenoki agizükti arungma. Süra bangla asenok temeim lanurtem, asenoki aji benshidar südi, aji benshidar ma, asenoki dang langzüdi. Süra par shisa tebilemba mesüra asenok major decision ka agitsüba ta asüdang, asenok ya tsürabur dangi approach asür asüng masür. Chirnurtem aika dang tsüraburji kecha nung na mezüng ashiba amaji, iba amaji asü nung tsürabur dang ashi nung kechi asütsü ka, ozü tsüraburibo kechi langzütsü ta iba amaji masü ako. Saka akümtsübo süda asenoki na aser ni decision ka agitsüba mapang mesüra bangla kechi ka inyakdir tsürabur dang mezüng asüngdangtsüla, aser tanü onoka joko küm 33 ta liyonga arudang, tanü tashi langka danga inyaktsüba ta asüdang, tsürabur dang masüngdangi, tsürabur den melemsatepang maliako. Tsürabur den aika ben tiyazü jembiba maliako. Asenok kar danga yangi mena lir bangla, Tsüngremi asenok moatsütsü adi. Hau, tanü asen shisatsü aser par shisatsüji meputeptsü akok. Saka tsüraburji tenüki anguba Tsüngrem ako. Tsüngremi pa melena asenok alima nung asenok ketdang asütsü asoshi tsüraburji yokako temeim lanurtem. Ano süra bangla itemji asenoki ajemalua tsüraburtem den lemsatepdang, ano tsürabur dang jagi asenoki ken temeim tsüraburtem arudi. Tsürabur ka aser teinyaktsü ka ama, nena liba liru mezüng ni ashiba ama do. Shitak nung lidar ma? Nena liba liruja shitak nung lidar asüng, kechi koma lidar? Nenokia chirnur ka asoshi, lanurtem asoshi, role model kaka lir ako, ojala obalatem. Tanü asüng, tsüraburi tanurtem nem mapang magütsütet, mesüra bangla junga tesendaktepji mali asünung. Tanü asüng joko, tanurtem, chirnurtem aikati, pei tsürabur, mesüra bangla tetsü tebu to role model ka ama masü. Saka tanü celebrities aika dang tajungtem lir. asen atepzüng nungi tenzüker celebrity ji lir kibong nung karbo. Aser ibaji international ta shia asenoki kodang odir. Parnok jang pei role model kümdaktsür külen, yimtsüng nung aliba, mesüra bangla ana nung aliba, kinungertem den memetet, lanurtem. Parnok tenüng tebu shiang ta nung meshitet. Aika dang alidang, celebrities tenüngtem tebu zünga liteter. Parnok liba liru yimya. Parnok achibatem, sübubatem, item jang asenok bener aliba lanurtem aika dang lir ako. Tanü lima nung pia iba celebrities agi asenok amok pangkar ta shidi ni, iba maji alidang asen taküma kechi koma lengka nung asenok anidar temeim lanurtem. Asenok tanü tsüraburtem aser chirnurtem, asenok putu balala generation gap ka nung asenok alir asünung, asenoki bilemba, mesüra tsüraburtemi bilembaji balala asütsü akok. Aser hao, tsürabur karbo kanga dang lanurtem angatetba tsüraburtem lir ako. Appreciate asür adi. Lir ako, nenok iba maji asünungbo iba maji ta asüba tsüraburtem aika dang lir. Saka tsürabur aika dang ano iba maji putu memetetba ta südi itemji aika dang lir. Süra bangla, iba mapang nung ya tsüraburtem aika dang, ibaba tejen putu nung parnok tebilemba shisatsü alidang, tanurtem, lanurtem pei bilemba metongtet, pei shinüba meshitet, ojala aser obala nati dominate sür külen amok pangra aliba lanurtem aika dang lir ako. Iba nungji asenok tanü mena lira, kar dang alir asüng. Asenoki Tsüngrem angateti arungma. Ano chirnur karbo tsüraburi junga manitettsür nung, kibong nung junga manitettsür nung, tangar dak tai tongloktsüba aika dang tsürabur lir. Süra kibong nungjibo junga manitet nung tangar tai tongloktsüba tetezü, pei chir pua kümba support asübatem, itemji asenok aika dang alidang, na aser kü tsürabura yangji tena lir asüng. Ojala obalatem, kar danga iba maji, pei chirnur jang senti ta angateta, tangar liba liruba to masü, saka asen chirnur, ner chirnur jang tajung akümtsü asoshi, arungma tangar dang pok mesüli, saka tanur kechi inyaktsüba tim, kechi sayutsüngitsüla tim, ibaji sayutsüngyangma. Süra, ano kodang tsürabur aser tanur relationship ajaki arudir, tanü asüng limit ka mangu, kar kibong nungbo angur, aji ajak nungbo masü saka tenüki angubatem, limit ka mali angur. Aikati ashir, kü tsüraburji kü indang best friend kanga tajung lir. Saka asenoki best friend o tsürabur naji asenoki ken metemdangra, tsüraburjibo asenok Tsüngrem, tenüki anguba Tsüngrem ta asenoki lanurtem meteti, tsüraburtem ya angateti. Tanü asüng, iba maji, pei personal life ajak lemsatepba tsüraburtem den alidang, tsüraburi tanurtem tai inyakba mapang kecha meshiteter ako. Tsüraburjibo tsürabur ama asenoki respect asütsüla di. Ajakbo asenok best friend den koma share asür iba majibo asenoki masü tajungba. Ta iba maji anguba, tenük agi angubatem respect sama toker. Ibaba, iba nungji. Süra bangla, tanü joko asen, ano ibaba jagi ni tongmelang indang ashir, ano ibaba item ajak tesendaktepba to yutsü arur külen, tanü asenoki kodang iba putu nung reprangdangar bangla, asenok gadget kati dang asenok anir alir, mobile phone ta lir bangla asenok aji jokula, asen taka nung dang alima bener aliba mapang. Tsüraburtema aika dang joko, ibaba to agi asenok atsüdaktsür külen, tanurtem den tesendaktep makatetba tsüraburtema aika dang lir, ki ka nung dang alir saka kechi inyaker memetet. Aserbo tsürabur hao akidangbo phone maliba mapangbo, kazi senzür mesüra bangla itemji sa liasü. Saka tanü ano tsürabur karibo mangatetbaji, ozü chirbo kecha ya maorji, seplepa malir ta bilemer, temeim tsüraburtem masü ko, ner chir lanurtem jagia, ne indang guidance baji, mesüra bangla tesendaktepbaji akinera ko. Room nung dang yagi, kima jagi moaka anti-social küma toker na, tanurtem aika dang anti-social ji kümer lir ako. Ta asüdang, room nungji ibaba phone nungji ner chirji kechi inyaker nai meteta lir asüng. Asenoki ken bilemdangdi. Ibaba, kima jagi moaka ibaba phone tilakaji amer külen, ner chir jagi ashiko mapa tamajung aika inyak ya litsü akok nung koda. Lanur tajung, Tsüngremibo sempet aika dang tajung moatsü sür nung. Iba ama lanurtem aika dang lira ni ta shinür adi. Ano tsürabur, asenoki hao, pei tsürabur koma agütsü iba amaji accept asüdangji süra, na ojala, obala, shitak mali nungbo, ner chirji Tsüngremi agütsüba sempet tajungtibaji bener liaka, lokti lima nung shilem agidang parnok tangari menütsütsü ako. Süra ki asenoki arungma, tamajungba kar danga bener ojala obalatem lira, asenoki azüoktettsü ako, Tsüngrem tashi agibo kecha tendokdangtsü, yamaji menokdangtet ta mali ako. Tashi maitbaji nokdangtetra ako. Ner chir asoshi alir asünung, asenoki tamajungbaji indoker külen, tanur ajak nung liba lira senzüdang, tangari aküm keta reprangtsüsa ner chir ja südakjang mano ta, onoki ibaji akiner adi, lanurtemi ibaji akiner adi. Ner tapet mapang, ner senti mapang agütsüba ajanga, tarutsü, putu kabo nai kümzüker ta angateti. Tatemsa ni lai ka na azüngtsü aser ibaji tatem asütsü, Isaiah, kodang asenoki Isaiah kaket nung reprangdir, Isaiah tapu 40, tukong 31 nungi, 30 nungi 31 tashi. Asangurtem yangi, asangurtem dang masü saka lanurtem ta shidi. Lanurtem lulatsü aser ania alitsü. Aser asangurtema jungjunga laotsü. Saka shirnoki Kibuba dang ata alir, parnok tashi tasen angutsü, mongzütem ama tashi kang agi atutsü, parnok asemtsü aser ani seta malitsü, parnok jajatsü aser melulatsü ta Isaiah kaket nung shia lir. Ano asenoki kodang Isaiah 45-ji reprangdangdir, iba nung ya tapu 45, tukong 11 nung, yamai Kibubai Israel temeshiba pa yanglusang ya ashir, tarutsü mapatem indang kü, tang kü chirtem dang asüngdangdi ma, aser kü ket agi inyakba mapatem indang nenoki kü nem ozüng agütsüdi ma, yangi ashiba Tsüngremi, tsüraburtemi kechiba pei chirnur asoshi kü dang masüngdanger ta asüba indang lir. Tetezü Tsüngrem den tesendaktepba kechi koma lir ibabaji ashir, aser tatem nung ya ajak den ayongzüknübaji. Rom 12 nung shia aliba ama, lanurtema sang, tsüraburtema sang. Tanü asenok putu kanga dang, tamajungba ka nung liaodang, Rom 12:1 aser 8 nung ashiba ama, asenok tanü asüng, putu lima den sütepa melili. Tanü asüng joko balala agi AI mesüra bangla, odang tanü shiba balala agi asenok anishidang, item jagi mapuadaktsüli, saka Tsüngrem o agi asenok anidi ta, aser iba ajanga asenok lanur aser tsürabur tsüngda tesendaktep tali akanga, Tsüngremi junger ani, par kibongbo lanlia, tajung kilira ta shitettsü asen kibong südi ta, iba jagi ayongzüker kanga dang pelar. Ken ka Kongro Taochimen tang mapang agütsür. Hello, hello. You are not hidden. There's never been a moment you were forgotten. You are not hopeless. There is no distance that cannot be covered over and over. You're not defenseless. And I'll be your shelter and I'll be your armor. I hear you whisper underneath your breath. I hear your SOS, your SOS. I will send out an army to find you in the middle of the darkest night. It's true, I will rescue you. I will never stop marching to reach you in the middle of the hardest time. It's true, I will rescue you. I hear you whisper underneath your breath. I hear you whisper you have nothing left. I will send out an army to find you in the middle of the darkest night. It's true, I will rescue you. Oh, I will never stop marching to reach you in the middle of the hardest time. It's true, I will rescue you. Oh, I will rescue you. Kanga pelar. Lai azüngtsü Sangpang Temsütushi, Kongro Chungtisen kaka arua azüngtsü tang mapang lapoktsür. Asenok den agüja aliba temeshi lai o yamai azünger. Mati tapu 8 tukong 23 nungi 27 tashi. Kodang Yisu rong kati ai, nütsüngtemi pa sülen anidak, aser ajiang, tzüyim nungi tzüsem ka adoka rongji mopang ya liasü. Saka Yisubo ayipjanga mejanga liasü. Nütsüngtemi Yisu dangi arua pa mesüa shi, Kibuba, onok kümzükang, onok tesamar. Yisui parnok dang ashi, Kechiba nenoki tsübur, O nenok tamang tila akertem? Idangji pai shishi aser mopung o tzüsemji arütsü, aser tesüngjem tulu liasü. Aser nisungtemi semanga ashi, Mopung aser tzüsem ya tashi angatsüba ya kechi ama nisung ka? Tsüngrem o angashir ajungmajang. Asenok den tanü azüngtsü laiji Johan tapu 6, tokong 16 nungi 21. Kodang nikongtsütsü aküm, pa nütsüngtem tzüyimi alu. Parnoki rong kati ai aser tzüyim ajanga Kapernaumi oa liasü. Joko manga toker aser Yisu ano parnok dangi maru liasü. Aser mopung tulu ka aonung tzüyim kanga sashia liasü. Anungji nütsüngtemi mile asem pezüshi rong nung jua wor külen Yisu tzü nung jaja rong anasai aruba parnoki angu aser parnok tsübua liasü. Pai parnok dang ashi, Niar, tetsübuma. Anungji parnoki pa rongi anioktsü pela liasü. Aser kechi linük atongtsü parnoki oa liasü, idang yongji rongi aji atong. Atang Tsüngrem o bener arutsü, sangpang Maongtushi Longshir. Temeim sentong lenir, tetidang aküm agüja aliba asen sanüker, arogo nung tenzüker tajungtem, aser amangba purtem tajungtem, tanü Tsüngrem külemtsü asoshi kuinaka yangi aita lir, aser kuinaka media ajanga reprangdar. Nenok ajak dang Yisu Khrista temeim salem lemsateper. Asenok ajak talangka mener na, joko ken noktakteni asenok. Sarasademdi. Tematiba Kibuba Tsüngrem, iba mapang ne o nung onoki mapang tatsüka indokdang Kibuba, kü pang nung ya adokba o aser kechi renema lir iba ya nai mulungba sang. Yisu tenüng nung sarasademer, nai koda mulunger yamaji dang sang. Amen. Amentsü. Minute 10, odang asenok usual timing hisap asenokbo minute 10 dang ananga lir. Minute 10 nungji adonda jembitsü merangdi. Tanü iba anogo tulu nung, odang yangi nokdaktsü, Tsüngrem o jembitsü maongka angu nung, Tsüngrem nem tenüngsang agüja aser pela süta nokdaka lir, maneni asen sanüker danga, kanga dang pelaba, iba youth ministry, tanü service ya youth ministry bendanga agidini ta asüngdangdang, pai mulung süa, hai ta asüba atema, odang kanga dang pelar. Youth director nokdakerji, odang youth danga information ka agütsüdi, tan arua aliba last Sunday, indi, next Sunday ji, indi sentep alitsü, tenzüker, tejen tasen melentepa mapang. Ta iba sentong nungja, lanurtem kuinaka arua lir nenok ajak arutsü mepishir, tsüraburtema, ner kidanga, lanurtem kar danga lira, parnok ajungshia yoktsü aja mepishir, asembaji nungi tenzüker youth service ji. Lai azüngeri kanga jangja züngogo, ni kecha mazünger. Iba ana, lai passage ana nungjagi ajemdaker ni asenok den tanü Tsüngrem o tatsüka lemsatepner. Junglu agi meyiptsü kanga dang merang, ken dang topic ya saka odang meyip nungbo oldang adoker. Ta asüba jagi odang English agi dang shidi. Certainty in this uncertain world. Certainty in this uncertain world. Kaket zülur kati yamai shia lir. Asenok meimchir taküm ya, our life journey. Tzüyim ka nung, yipru tulu tesashi aruba mapang nung navigate sa senzüba ama ya ta pai zülua liasü. He compares our life navigating through a stormy sea. Na, aser asenok taküm ya vast ocean, sea ama ya ta pai shia liasü. Aoksa kodang lendong ajurutsü, mesüra timtem arutsü, shinga ya meshitettsü asenok taküm nung ya. Na, aser item, na, asenoki memetetba, mesüra meimlaba mapang nung kodang lendong ajurudir ta itemji bilemong ya ao nungbo asenok temulung makaya kümer kenken. Na, iba küm asenoki reprangdangdi. Küm tenzüker January 1 nungi, 1, 2, 3 ta, odang kiarongba asenoki osang angashir. Meimlaba mapang nung, na, shibai itemji yongya liasü, na, shinga ya masü do itemji, ajungbena atalokba. Aji dang masü, kibong aika nung ano tasüba ajurugo, iba küm tenzüker 19 days nung ya. Na, asenok taküm ya, meimlaba uncertain world ka nung asenok ya lir. Tejangja maliba alima nung asenok, tejangja aliba Tsüngrem ka dak asenok ya amanger. Tanü asenok den Johan 6:16 nungi 21 nungji asenoki otsü tetidang angashia aliba. Nütsüngtem joko mangadoker Galil tzüyim ajanga Kapernaumi aodang, yipru mopung tulu ka aon aser parnok rongji, na, rong nungji parnok tetsübu aser temulung makai küma liba asenoki lai nung azünger. Aser iba mapang nung Yisu parnok den meliasü. Kodang Mati 14:23 nung reprangdangdir, aser pai teloktem senshidaktsür külen pa kecha sarasademtsü tenem kati atu. Iba otsü ya, na, feeding the 5,000. Iba sülen atalokba otsü. Na, nüburtem crowd to senshidaktsür Yisu sarasademtsü atema tenemi atu, aser pai nütsüngtem dang nenokbo advance agi oa liang ta shia aliba na, nütsüngtemji iba tzüyim nungji lia aliba asenoki lai nung azünger. Mangsema küma toker na timla samar nütsüngtemji rong nung. Kodang Yisu parnok dangi aru, tzü ma nung jaja aru, na nütsüngtem karbo iba mapang nungji shi metet na, tanübo asenok ya yangi atemtsü asü na ta karbo bilemer alitsü na, tsüsem tulu arudang, mopung yipru tulu arudangji parnoka tsübu süta. Saka kodang Yisu parnok dangi aru aser arua parnok dang ashi na, saka idangji Yisui parnok dang jembia ashi, tasüidang ni ar tetsübu. Na, it is I, do not be afraid. Ni ar tetsübu ta iba ojang ana jagi nütsüngtem tsübu süta aliba do parnok nem tesünep agütsü. Tanü iba kasa ojang ana jagi asenok danga jembir. Asenoki ibaji angashir mangashir. Ni ar tetsübu. Asenoki Indian history, church history nung William Carey, na, asenok ajaki meteta lir, father of modern mission. Pa England lima nungi Indiai missionary mapa inyaktsü atema aru. England lima, odang jangratemtsüka, developed country ka toktsür na India limai pa missionary mapa atema aru. Aser pa India lima nung alidang, pai na timtem aser challenges balala ajuru. Shimetet pa England nungi marudangbo itemji na ajangshitsü ta meimlaba alitsü pa ya. Pai poverty na illness aji dang masü saka par tanur tashi na asüba indang pai ajangshi. Iba mala tia nung liaka pai na iba mala circumstances nungji pai ashi, the future is as bright as the promise of God. Na pai meimlaba timtem ajurudangji pai Tsüngrem dak ranglok aser timla angu. Tsüngremer tenangzükba nung pai tesünep angu. Aser pai India lima nung na Christianity asoshi foundation yanglutsü. Asenoki iba Yisu tzü ma nung jajaba ya na Osang Tajung kaket asem nung angur, iba Johan nung angur, Mati kaket nung angutsü, aser Mark nung angutsü. Aser iba Mati aser Mark-i züluba nungjagi Johani tera balaka zülubaji pai emphasis ji kar nung agüja lir. Ibaji asenoki jembia aodang asenoki metettsü. Mati kaket nungbo na Yisui tsüsem tang metemertemi ken atenba nung na, your cries have awoken the master. Iba na Matthew chapter 8 verse 23 to 27 nung Yisui tsüsem süngzemdaktsüba indang nung otsü asenoki meteta lir. Na iba otsü nungjia Yisui pa nütsüngtem tsübusüta na iba yipru nung aliba mapang nung tsübusüta aliba mapang nung Yisui nokdak saker na parnok nem ocean, sea ji calm südaktsür na parnok nem timla agütsüba, tesünep agütsüba iba otsü nungji asenoki angur. Iba na John chapter, Johan 16:16 nungi 21 nungji asenoki iba tokong ya na shilem ana nung angatettsü merangdi. Mezüngbuba nung storms of life. Na verse 16 to 19 nungji reprangdangdi. Asenok aliba lima ya na uncertainty agi dang sünga aliba lima ka nung asenok alir. Kodang asenoki verse 16, 17 ji züngdir, John-i na Johani emphasize asübaji mangadoker liasü ta asüba ya tamang. Na aser iba tamang indang ya pai kanga emphasize sa lir. Tanga den compare asünungbo, iba tamang ya literally na physical light, absence of light na mangadoker anelur amangba indang ibaji dang ashirba masü. Saka asenok taküm nung na lendong, tsüdong, mesüra tejangja maliba tia indanga pai asenok dang ashir. Kodang nütsüngtem rongji tzüyim tiyong nung oa liasü, na, tzüyim tulu ka adok aser rongji mepishidaktsü, na, control mesütetba, na, parnok timtema liasü. Iba mapang nungji nütsüngtem rong nung, na, shiti süra parnokbo, parnok nisung pezü pungu kabo angupur dang liasü. Na, experience, well experience, parnok sailing nung. Parnoka experience ji aliyonga, kodang tzü mopung tuluji aru, parnoka timla samar tsübutsü tenzük. Despite their experience in sailing, na, they struggled. Asenok taküm nunga, na, yamaji dang aser, kenken. Asenoki ashiba, asenok nang experience nung dang timla yur asenoki. Iba mapang nungji kodang lendong ajurudir, asenok, na, we are hopeless, powerless. Asenok nang experience nungji. Asenok taküm nung item tesem-temji shimetet kecha taküm nung asütsü akok, kibong nung asütsü akok, na, financial problems tem asütsü akok, na, mesüra mental health concern tem asütsü akok, relationship problems tem asütsü akok, or, na, kibong nung tasüba ajuruba item timtemji asütsü akok. Shiba südir saka item taküm, na, taküm nung ajangshidangji asenok, na, no matter how our relationship is with God, sentepi teti arur asütsü akok, sarasademer teti asütsü akok, saka kodang item timtemji asenoki ajurudir, asenoka, na, aya ta temulung terabo langa aser. Asenok nang experience nungji asenoki depend mesüteter. Abi James shin 3 nung yamai shia lir. Ne mulung ajak agi Kibuba dak amangang aser na pei teshisadangba nung temulung lemateli. Ne lenmang ajak nung pa agizükang aser pai ne lenmangtem metongtsütsü. Tsüngrem dak imla alitsüba dang asenok dang ashir. Süngdong ka tera na ali telungi jungjunga ya aliba süngdongji yipru mopung tulu aondanga melaotsü. Na, iba amaji asenok taküm nunga item timtem lendong, na, challenges, struggles balala, item ajanga asenok Tsüngrem den tesendaktep koma lir, mesüra asenok nang tamang koma lir, itemji atidanger. Lendong mapang nung asenok anchor ji kong lir ibaji asenoki meteter. Na, asenok Tsüngrem den tera yanga lir mali ibaji lendong mapang nung asenoki meteter. Anabuba nung, the hope of life, na, timla. Tukong 19 nung yamai shia lir. Kodang Yisuji tzüyim nung jaja rong anasai aru, parnoki angu parnok tetsübu agi süngadok. Kechiyong parnoki temenen tanela ama Yisuji ajitet. Iba tukong na züngyonga alu nung asenoki lesson asem angateter iba nungji. Mezüngbuba nung Khrista, na, asenok timtem takangshi lendong balala ajurudang Khristaji tiyongtsü südaktsütsüla asenoki. Asen taküm nung yipru na tulu arunga iba mapang nungji Khrista dak asenok tera yanga lira, na, Khristaji asenok den lir ta asenoki meteta lira, timtem arudanga asenok tesenep dang alitsü, na, sengjema dang alitsü asenok. Tanabuba nung, na, Tsüngremi Khristai asenok kümzükba indang. Ni-a tetsübu ta shiba ojang ana do. Na, it is I, do not be afraid. Iba ya Tejen Lai nunga, na, Tsüngremi Mosa den jembiba. Tsüngremi Mosa dang langzü, niji ni lir Israel chirtem, nai yamaji ashitsüla, na, ni lir. I am who I am ta asüba do. Na, iba kasa Tsüngrem shibai, na, Israel nüburtem Red Sea, na, Egypt nungi anir parnok kümzük, aser Red Sea part sütsü, iba kasa Tsüngrem dakji asenok tanü, iba kasa Tsüngrem dakji asenoki amanger. Na, God who was, who is, and is to come. Iba kasa Tsüngrem dakji asenoki amanger. And he will protect. Na, pai asenok kümzüktsü. Asembuba nung, asenoki Yisuji asenok taküm nung, na, are we ready to welcome Christ in our life, in our boat? 21 nung yamai shia lir. Anungji parnok pa rongi anioktsü pela liasü. Aser kechi linük atongtsü parnoki yongya liasü, idang yongji rongji atong. Na, kodang nütsüngtemi Tsüngremji, na, shiba jaja liasü, parnoki mezüng nungbo temenen tanela ta tsübusüta bilema liasü. Saka kodang paji Yisua ta parnoki ajitet, iba mapang nungji parnok tsübubaji samadok. For they knew who Christ, who Jesus was. Na? Pai kümzüker ta asüba timla to mepa aru. Kasaji asenok taküm nunga, kodang asenoki Yisuji asen takümi invite südir, asen taküm nung paji navigator, na? Navigator ka ama kümdaktsüdir, pa indang mulungba nung asenok total surrender, asenok taküm yaodang bendanga kecha lidir, asenoki asen taküm nung tesünep aser, na, asenok taküm jenjang tali tajungba metettsü. Pa Yisuji dang asenok taküm nung navigator asenoki südaktsütsüla. Yisu den ali nungbo asenok taküm timtem takangshi malitsü ta masü. Na? Ni tamangera, ni pastora, ni youth directora ta asünga, na? Ni tamanger tajunga ta asünga, asenok taküm nung ya timtem majurutsü ta asenok dang shia mali. Shiba südir saka, it's part of life. Na? Timtem takangshi lendong balalaji, na? Asenok ajaki ajurutsü. Saka kodang asenok pa den lidir, asenok taküm tejangja asenoki meteter. Na, tejangjaba nung asenoki alitsü. Asenok taküm tejangjaba nung aliba dang masü, saka asenok tekümteta tejangjaba nung asenoki alitsü. Tanü ni asenok ajak dang asüngdang nüba ya, na? Are we willing to let God be the master of our life? Na? In this world of uncertainty, Tsüngremji navigator ka ama asenok taküm nung yutsütsü asenoki mulunger asü masü? Yangi mena lirtem asenok ajak koinaka lir, na? Ni amanger taküm nung nang timtem, khuret, balala bener dang asenok ajak ya tanü atenshia alitsü. Saka, na, timtem itemji alionga, na, the real question is, asenoki itemji koma deal aser? How do we deal with the problems of life? How do we deal with the uncertainty? Itemji. Kü taküm nunga ni odang kodang meyipa reprangdangdir, na, college mapang nung asütsü, mesüra odang züngmar, mapa bushiba nung, aya ni ya kong ya ozar na, koba college nung azüngtsar na, mesüra na, kechi inyaktsar na ta rata aliba. Item khuretji ajangshia arogo. Aser tanü asüng lanurtema aika, na, exam balala merangdanger, maoker, na, bushir sür nung, na, exam nung matoker, aika iba mala problem nungji tena lir. Asenok dang ojang anaji ajanga dang ni tanü ajungshiner, na, niyar tetsübu ta asüba do, na, asenok nem timla agütsübaji iba ojang ana jagi lir, niyar tetsübu. Iba ojang ana jagi asenok taküm nung yipru lendong balala alionga, na, iba ojang anaji asenoki meteta lira, angashia lira, na, asenok tesünep nung alitsü. Temeim amangba purtem, na, asenok taküm nung timtem lendong tatidang balala takangshi, na, item ajakji asenoki alima nung alidang, ali tashibo, item ajakji teti ajura alitsü asenoki. Saka item timtem, na, problems jagi, let us not let our problem, na, diminish God's presence in our life. Iba problem jagi, Tsüngrem den tesendaktep asenoki, na, barrier makümtsüli. Asenok focus ji, na, Tsüngrem dak rangloker aliba, tamanger ka asübaji, na, iba focus ji asenoki mesamali. Yisui ashiba, na, niyar tetsübu ta ashiba ya asenok ajaki angatsü asenoki merangdi. Yisuji asenok asoshi timla, paji asenok asoshi tesünep lir. Asenoki dang, paji asen taküm, na, if only we let God into our boat. Asenoki dang anioktsü renema lir mali, ibaji tasüngdangner. Iba quote ya o English agi dang südi. A boat in the water, na, a boat in the water is not the problem, but the water in the boat is the problem. Na, asenok timtem takangshi, taküm alidang ya, item ajakji ajurua aotsü asenoki. Saka ibaji problem masü, alima nung alitashi itemji alitsü. Saka kodang iba tim problem jagi, na, asenok Tsüngrem den tesendaktepji raksatsüdir, ibaji asenok asoshi problem asütsü. Tsüngrem oi asenok ajak moajang. Amen. Sentong nung ata lir ajaki Tsüngrem sentsüwangshidaktsü nung nenok ajak dang kanga dang pelaba metetdaktsür. Tsüngremi nenok taküm sempet aser wadang ano tali maneni moajangma. Asenoki tatem küma ken ka tendi, ken süngdangba 145, 145, hymn number 145, choir master-i anir asenok ajak külemi noktaker tendi. Kibur den jembia, temeshi lia, pa den teti lia, pa oa manga, nai tembar yimteta, nisung yaria, temoatsü manai teti bushia, meshiteta lia, mapa nung mata, kibong nung Yisu den mapa lia, Yisu dak repranga, pa mesükema, tembar Yisu süji ne tatak otsü. Temeshi alitsü, pai alidakja, pa nungi jena to, kechi südirsa, pela oja shilung, pa sülen tangwa, Yisu dak repranga, pa oa manga. Temeshi alitsü, senjema ia, ne aina pongmalen, azüokdakja, temeim tamiba, ne manidakja, Tsüngrem tenzüktsüla, temsü akümtsü. Tatem küma, asenok ajak kidang külemi sarasademdi, aser iba sarasadem tembangtsü Reverend Kika Jamir, pa dang asüngdanga atar. Tianglur Tsüngrem, iba lima nung timtema ajanga onok jajar. Saka Yisu, na ya iba tzüyim ibur ajurur külenang, kodak atong, tanü onoki kasa ajanga jajar. Saka tia ajak nung nai niar tetsübo ta onok den jembidang, taküm lenmang nung sangwa milen ka angur, ajok ka angur, Kibuba tashi nung onok jajar. Ne o angashiogo, ano koshia onok iba lima nung liaodang, Kibubai ne o bilemtetdakjangma. Tanü yangi youthtem koikati, youth director bai anir ne kuli süogo. Ne kuli sürtem tali tali dang ano nai ajungkoda amshiang. Khrista arogo tanü aser asüng timla item lanurtem, parnok den ne tesünep liang. Senshia aotsü, Tsüngrem tatemba, amangbapur taküm kibong shia den tenang ta, Yisu tenüng nung tianglur Tsüngrem sarasademer item ajunga ne mulungba ama dang süang. Amen. Kümtetba Kibur Khrista, aser Tebu.